Po dopo il Signôr mi à dit: Se ancje si presentassin denant di me Mosè e Samuel, no varès dûl di chest popul. Par il mâl vie di voi che sin ledi. Se po ti disaran: Dulà vino di lâ? Alore tu rispundarâs: Il Signôr al dîs cussì: Chel che al à distinât pe muart, al à muart. Chel che al à distinât pe spade, al à spade. Chel che al à distinât pe fan, al è fan. E chel che al à distinât pe sclavitût, al à sclavitût. Jo ju cjastarai cun cuantri sortis di mâl, sentence dal Signôr, cu la spade par maçâ, cui cjans par parâ a tocs, cui ucei dal cîl e cu lis bestiis de tiere par diluviâ e par fruçâ. Ju fasarai deventâ un spavent par ducj i reams de tiere, par colpe di Manasse, fi di Ezechie, re di Gjude, par dut ce che al à cumbinât in Gjerusalem. Cui varaial mo dûl di te, Gjerusalem? Cui fasaraial corot par te? E cui si voltaraial par domandâti de tô salût? Tu mi âs butât di bande, sentence dal Signôr. Tu sês tornade indaûr, alore jo ai slungjade la mê man cuintri di te e ti ai fruçade. O soi stuf di vê dûl, par chel ju ai draçade cul draç a lis puartis de tiere. Lu ai fat restâ cence fîs, o ai fat murî il gno popul, parcè che no si son tirâts indaûr de lôr condote. Lis lôr venduis a son cressudis di numar, plui che no il savalon dal mâr. O fâs vignî cuintri di lôr e cuintri de mari dal vuerîr un fruçadôr sul misdì, a fâs plombâ sore di lôr a colp terôr e spavent. La mari di siet fîs e je disperade, la sô anime e je di bessole. Al va jù il so soreli che al è inmò dì, e je plene di vergogne e dute rosse. Biel che ce che al reste jo la consegnarai a la spade, denant dai siei nemîs, sentence dal Signôr. Joisus, mari mê che tu mi âs partuît, ce om barufant che o soi e di cavîl par dute le tiere. Ni che o impresti ni che nissun no mi impreste, a son ducj che mi maldussin, al dîs il Signôr. No ti aio forsit stât dongje miôr che o ai podût? No ti aio forsit metût sore di te nel temp di tristerie e de disgracie l'asse del nemì? Crivaraial forsit il fier, il fier de tramontane e il ram? La tô ricjece e i tei tesaurs ju lassarai strafuî. Cence rifont di nuie, par ducj i tei pecjâts e ducj i tei confins. Ti fasarai sotant dal to nemì, tune tiere che no tu cognossis, parcè che un fûc si è impiât inte mê rabie, si impiarà cuintri di vuatris. Tu lo sâs, Signôr. Impensiti di me e anìn a cjatâmi, e svindichimi di chei che mi lambichin. Tu sta lassâmi murî parcè che la tô rabie e va masse planc. Ten a ments che o ai sopuartade, par colpe tô, la vergogne. Cuant che ai cjatadis lis tôs peraulis lis ai glotudis, la tô peraule e je stade un gjonde par me e une contentece pal gno cûr. Parcè che il to non al vignive clamât sore di me, Signôr, Diu des schiriis. No mi soi sentât te assemblee dai bocjons par divertîmi. Par colpe di tô man mi soi sentât di blande di bessôl, parcè che tu mi vevis jemplât di rabie. Parcè aial di durâ par simpri il gno dolôr, a le mê feride no si puedal medeâle, no rive a vuarî? Âstu propi di jessi cun me tant che un boisâr, come aghe infetade? Par chel al dîs il Signôr: Se tu vûs tornâ, ti fasarai tornâ, tu restarâs denant di me, e se tu fasarâs robi che a mertin, cence viltât, tu sarâs come la mê bocje, lôr a tornaran di te, ma tu no tu tornarâs di lôr. Jo ti fasarai deventâ denant di chest popul tant che un mûr di bronç rifuçât. A combataran cuintri di te, ma no rivaran a vinciti, parcè che jo a soi cun te, par salvâti e par liberâti, sentence dal Signôr. Jo ti liberarai de mans dai triscj e ti tirarai via de grinfe dai prepotents.